Ay di ni wane comportement. Zama hunkuna, da ni na alsilaama cindey baafuna guna, iri ɲa fo siney. Wallahi, da ni n'i baafuna kaŋ dumi i go ga te guna, ngey bumbo i ma ka ngey boŋ neesi ga ngey boŋ laasaabu. I ga di kaŋ fayanka kulu si ngey nda cafarey game ra. Kala hambagar ngey wo go jingar, cafaro wo si ga jingar. C'est la seule différence. Hambagar da meehaw hando to a ga meehaw, hambagar da meehaw hando to bumbo a si meehaw. Zama hunkuna iri ga du alsilaama yaŋ kaŋ go alsilaama, i guna i si jingar. Ba i ga jingar mo, i si ka jingaray ga jingar. I ga baji haŋ mate kaŋ cafaro ga baji haŋ nd'a. I ga baji haŋ mate kaŋ Yahudu ga baji haŋ nd'a. I ga zina mate kaŋ cafari ga zina nd'a, nda Yahudu. Hay kulu kaŋ cafari ga te, i ga zamba, i ga darga. Ni ga ni boŋ hã hala borey wo kaŋ go ga ka jingaray toonandi, ngey mo no go kwaara ra. Ngey no go ga meeray te kwaara ra. Da ni koy ga jinay day bora ga, a ma ni zamba, a ma ni amaana ŋwa, a ma ne mo nga wo alsilaama no. A ma taari ni se, a ma ze ni se ga Irkoy daŋ jine. A ma ze nda Irkoy taari boŋ ga du ga ni yawdara. Irkoy no a ga gaaru ni se fa. Wala afo a ma nga boŋ déguiser, a ma nga boŋ te alfaga. Way a ma du ga ni escroquer. A ma ka ni se nda sunna sifa. Hala ni ma naanay a ga, ni ma ne boro alfaga no, ustaazu no. A say zamba, wiiza day, wiiza ize futtaray se no a na te. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. To, yaadin ga ni di wane masiiba no. Alsilaamataray, a hima a ma ni fayanka nda Yahudutaray. Alsilaama, ni comportement, ni wane furo ga fattay yaŋ, ni harakaatey, da ni sakanaatey, nga nda cafari wane i ma fay. Ni wane furoyaŋey, da ni fattayaŋey, nga nda cafari wane ma fay. Man no ni ga furo, man no ni si furo, man no ni ga koy, man no ni si koy, man no ni ce hima ga kay, man no ni ce mana hima ga kay, man no i hima ga di nin, man no i mana hima ga di nin, nin nda cafari araŋ hima ga fay. Iri ɲa fo siney. Alhaalo wo ra, mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Irkoy ne, cafarey wo kaŋ i ga ba iri ga, i ga naata doŋ day araŋ ma cafar mate kaŋ ngey din jin ga cafar. Araŋ day kulu ma saba. Yaadin no mate kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne, Irkoy ga ba nga ma tuubi ta araŋ ga. Wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamilu maylan azima. Borey kaŋ ga ba ngey ma fundey ba i gana, i ga ba araŋ ma siiri, siiriyaŋ beeri. Iri ɲa fo siney. Hunkuna, anneema kaŋ Irkoy n'iri no iri laabey wo ra, alsilaamataray maa ga. Borey gonda faami, i gonda ɲaayaŋ, i gonda baabayaŋ kaŋ yaŋ ka hiijay ra. Wala manti yaadin? I go ga goro care ra, i ga bakar care se, i ga di care se, i ga care gaakasinay. Gomni boobo, kiyam yaŋ, des bons caractères, des bons comportements kaŋ iri n'a tubu iri kaayi kaayey ga. Mate kulu kaŋ cine iri sara nd'a, a ga, i go stable, laabey gonda baani, problème kulu si no, wangu si laabo ra, terroristey si laabo ra, jihadistey si laabey ra, fondamentalistey si laabey ra, kaza nda kaza yaŋ. Hay din kulu si no, amma ni ga ka gar baafunay ra, boro yaŋ go no kaŋ da manti i na kinin haŋ no stress wane, i si hin ga du jirbi. Ni ga ka gar i laabey ra, problemo to nangu kaŋ, maana suicide no ga te laabu fooyaŋ problemo kaŋ i go ga ceeci i ma combattre. Way borey go ga soobay ngey boŋ wi. Way wane no gomnati go ga tangam. Nay mo i go ga borey wi no. Ni di i kulu i tarbiya yaamey no kaŋ i go ga sambu kate iri se. I du iri ra boro yaŋ kaŋ i n'i lakkaley sara. Boro yaŋ kaŋ i te i se taghsilul dimagh, lavage de cerveau. Kaŋ yaŋ lakkaley sara, i ma koy ga shaaye-shaaye wo sambu mate kaŋ alfaga ci. Zama terroristey wo baayaŋey kulu kaŋ ni go ga di, i kulu shaaye-shaaye ize yaŋ no. Zama hay cindi, da day ni lakkalo go ni ga, ni conscience go ni ga, wallahi ni bina si hin ga ni no ni ma ka ga alsilaama yaŋ wi. Ma ka jingaray ra, ma ne way Allahu akbar, ni go ga alsilaama tiiray ga wi. Est-ce que boro lakkalo go ni ga? Est-ce que da manti ni suuga drogue haŋ no ni ga hin ga wane wo te? Wallahi boro bina si hin ga ni no ni ma te. I g'i suwandi, i m'i te maana boro laala yaŋ kaŋ yaŋ ga bare ga ka ga te dooriize, i bare ga te virus ngey wane al'umma se. I laabiizey no i go ye ga wi, manti cafarey fa. Guna nangu kaŋ base militairey go no, étrangerey, cafarey go no, ni si di nangu kaŋ i ga koy g'i wi. Iri alsilaamey soojey, ngey no i ga ka soobay ga wi. A kulu mo tarbiya sarayaŋo no. To, hasarawey dumey no i ga ba i ma kate iri laabey wo ra. Wo-din se iri ɲa fo siney, hunkuna da iri na iri furtajey baafuna guna, a ga bakarandi. Zama hunkuna, furtajey, boro kulu si no kaŋ si ga hẽ da nga izey. Hala ni ga koy nangu mooru fo boŋ, hala ni ga hẽ da kwaara ra, kura ra ize waaney, wala hala ni ga sintin ga hẽ da kwaara ra mairio, wala hala ni ga sintin ga hẽ da laabo ra gouvernement. To, ni izo no ga te ni se virus ize kaŋ go ni kwaara. Ni ize gunda kaŋ ni hay. A sinda éducation. Hamba ga ni na ni kookari kulu te. Ba jingaryaŋ nin da a ga care tangam no, alifkay, da manti ni kay alifkay yaŋ no, waati kulu araŋ ga care gaaray no, entre le chien et le chat no nin da ni izo go care se. Susubay kulu da ni mana di ga borzo sambu ga kar, ga zi, ga i kulu. Amma ga marga nda wo-din kulu han fo i si koy, i si ka jingaray fa. M'i tunandi, ma ne to ka ay ma di ni, i si ka, i ga koy, i ma arwala, i ma ye ga koy kani, way ngey kaŋ nin no n'i hay, i ga ceeci kaŋ ngey ma ni caram. Zama tarbiya sara. Addiina koma, i si hangan baabey se. Jarey ngey no ga zay ciiney ra, i ma koy ga baabey mootey sambu ga hanna ga koy ga accident te day. Jarey sinda ba permis. Kala.